Oke, balik lagi di channel gua Asa Swing. Kali ini lagi mau di maintenance sama Mas Egi Automotor. Yoi. Bongkar knalpot, Mas Bro. Bongkar knalpot. Jadi knalpot ini bocor, mau kita las. Kita lihat gimana cara pengelasannya. Stay tuned, don't go anywhere. Yoi, stay tuned, don't go anywhere. Oke, ini dia mesin lasnya, kita pakai gas. Ini. Total. Belum. Ulang lon. Coba minggir-minggir. Gerindanya gini nih, Pak. Gerindanya. Jelas. Ya dia. Oke, Sip. Kacamatanya, Bang.
kagak, ini mah emang sambungan lasang buat kesini nih. Ini bos. Ini motor. Baik bos. Ini bos. Ya. Berhasil. Bocor. Iya, halus ya. Halus sih. Oh, klep. Tangan plastik. Bocor nih, makin bocor, makin head, oh dia ini ketengnya otomatis, jadi dia nggak ada tonjokan konvensioner, jadi modelnya itu dia ada karet gitu dah, ya karet buat narik ketengnya, jadi dia cuma butuh di setel dari sini doang nih, cuma ini doang, si ini doang. Tapi gua belum tahu cara setel. Gua lagi tuh udah pernah lihat dalam. Itu dalamnya ada plastik hitam. Ya itu dia itu otomatis. Oke teman-teman, itu dia video hasil ngelas gas untuk knalpot yang bocor karena udah karatan. Oke gitu aja teman-teman, dia video hasilnya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen video channel ini Asaswe. Oke, sampai bertemu di channel selanjutnya. Jangan lupa di like jempol. Oke, bye.